Хӕлардзинады кафт. Иу сценӕйыл дыууӕ паддзахадон ансамблы Алан ӕмӕ Вайнах. Дыууӕ зындгонд коллективы иумӕйаг концерт. Аивадуарзджытӕ стыр аргъ скодтой сӕ курдиатӕн. Уымӕн ӕмӕ алыгъуызон культурӕтӕ иу сценӕйыл кӕддӕриддӕр арф фӕд ныууадзынц зӕрдӕты. Зындгонд ансамбльты хуыздӕр кӕфтытӕ федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Чызджыты уӕнгты рог змӕлд, цӕхӕрцӕст лӕппуты къахфындзтыл кафт, исдуг афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ, цыма кӕрӕдзиимӕ кафтвзагӕй сусӕг ныхас кӕнынц. Ахӕм ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны дыууӕ зынгонд ансамбль Алан ӕмӕ Вайнахы концерт. Уыцы рӕсугъддзинад, уыцы хӕлардзинад уартӕ 1960 азы уӕд ӕз куы райдыдтон кафын ӕмӕ Аланы, уӕд уырдӕм куы ацыдыстӕм, уӕд Тёме афтӕ баныхас кодтой нӕ руководитель Уарзиаты Хасмел ӕмӕ Тапа Элембаев. Уыдон афтӕ снысан кодтой мӕ абонӕй фӕстӕмӕ хӕлардзинады бӕрӕгбонтӕ ӕвдисӕм, зӕгъгӕ. Ӕртӕккӕйы ӕрыгон фӕсивӕды хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ хӕлардзинад уыдон куы хӕссой, нӕ, уӕд цыфӕнды политиктӕ куы дзурой, цыфӕнды архайд куы кӕной, уӕддӕр мӕнӕ кафтӕн йӕ хабар афтӕ у. Цухъатӕ, уыдон орнамент, мах цухъайы орнамент, уыдон бирӕ адӕмыхатт дӕр нӕ зонынц. Стӕй кафтӕй дзурын хъӕуы, зардӕй дзурын хъӕуы, нӕ? Мӕ адӕм уӕд кӕрӕдзимӕ дӕр рӕсугъддӕр, хӕстӕгдӕр сӕ уавӕр кӕндзысты ӕмӕ кӕрӕдзи фылдӕр уарздзысты. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты кадджын ном радтой ансамбль Вайнахы разамонӕгӕн. Йӕ аивадон къорды архайджыты та схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Культура, она имеет свойство соединять берега, наводить мосты дружбы. В этом смысле вот эти концерты обменные, которые называются концертами дружбы, они очень актуальны, очень ценные. Немножко волнуюсь, потому что у меня много регалий, но заслуженный или народный артист Северной Осетии для меня она всегда была желанная. Я постараюсь оправдать это доверие, это звание. Для меня это очень почетно, вместе с тем очень ответственно. Уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ курдиат ӕхсызгонӕй ӕвдисынц, аивадуарзджытӕ та сын ам уӕлдай аргъ кӕнынц. Такие совместные концерты очень полезны для обеих коллективов. Обмен опытом, дружеские отношения крепчают. У нас один концерт уже прошел, было очень весело, интересно. В хорошей атмосфере прошел концерт. Да. Дыууӕ ансамблы хӕлардзинады концерт фыццаг хатт не скодтой. Ӕрӕджы Алан уыд Цӕцӕны республикӕйы. Артистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ регионты хсӕн хӕлардзинадӕн ахъаз сты. Уымӕй уӕлдай уӕрӕх кӕнынц сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ. Ашы дыууӕ коллективӕн нӕ кӕрӕдзи историмӕ, сӕ историмӕ куы бакӕсгӕ, тынг ӕввахс сты кӕрӕдзимӕ, ӕрдхӕрдтӕ сты рагӕй ирӕммӕ. Мӕ абон дӕр уыцы хабарӕн ӕвдисӕн. Уый фыццаг хабар. Дыккаг хабар ма уый алкӕцы адӕймагӕн дӕр аивады дӕсныдзинады кӕсы чи архайа, уыдоны хъӕуы йӕхи хуызӕн адӕм. Уый тыххӕй ма ды афтӕ ахӕм аллегорийӕ зӕгъдзынӕн, ды ныв кӕныс иу краскӕтимӕ, уыдон та ныв кӕнынц иннӕтимӕ. Дыууӕ ныв кӕнӕ кӕрӕдзийыл куы сӕмбӕлынц, стӕй ма хабар дӕр ахӕм, ну, куы бабады, уӕд ныхас дӕр ӕндӕрхуызон сӕуа. Ма аивады хабӕрттӕ дӕр ма нӕхъӕн иннӕ хабӕрттӕ дӕр ӕндӕрхуызон зилдух кӕнынц, мӕ уый тынг дзӕбӕх у. Фидӕны ахӕм концерттӕ фӕнд кӕнынц арӕхдӕр кӕнын, афтӕмӕй ансамбльты ӕмӕ республикӕты хсӕн хӕлардзинад дӕр хъӕддыхдӕр кӕндзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Отараты Зоя, Кокойты Владимир. Ирыстоны хабӕрттӕ.